Banki ya maiko onse World Bank yachenjeza kuti dziko lino lagwa mavuto azachuma omwe atenge nthawi yayitali kuti achepe maka chifukwa cha ngongole komanso mfundo zoyendetsera chuma zolakwika. Mulipoti lake la mwezi wa Disemba chaka chatha, banki yachenjeza kuti chuma cha dziko lino chitha kufika poti sichingakonzekenso ngati sipakhala njira zokonzera zinthu pakadali pano. Mabungwe ona za chuma Malawi Economic Justice Network MEGIN ndi Economics Association of Malawi ECAMA ati boma likuyenera kuchita machawi kukonza mavuto omwe akuti akulozera umphawi pakati pa anthu mdziko lino. Chisomo Chingwalo ali ndi nkhani yonse. Tsiku ndi tsiku amalawi ochuluka akukumana ndi mavuto azachuma, mitengo ya zakudya yakwera, ntchito zikusowa ndipo umphawi ukupita ukukulirakulira. World Bank yachenjeza kuti dziko lino lagwa m'mavuto azachuma maka chifukwa cha mfundo zopitiriza kugwa mngongole komanso zina zolakwika. Banki ikuti ngongole yomwe boma linalo padakali pano yafika pa mlingo ofanana ndi 86 mpaka 90 ya chuma chonse cha dziko GDP mchingerezi. Mkulu wa bungwe la Malawi Economic Justice Network MEGIN Abetha Phiri wati akugwirizana ndi ripoti ili ndipo boma lilingalire bwino pa nkhani ya ngongole. Kuti ni ma reforms amene boma lakhala likukhazikitsa koma situpitatu chitsogolo ndi ma reforms amenewa pa NEP National Economic Recovery Plan imeneyi kodi tikulunjika motani pakwena pakhale mgwirizano wakulu kuna kuti tione kuti tikupita ndi chitsogolo kukonza zinthu. Mkulu wa Economics Association of Malawi ECAMA Abetha Bangala Chikadza wati vuto la zachumali lakhudza kwambiri ntchito zomwe boma limagwira pothandiza anthu kudzera mu nthambi, kampani ndi mabungwe yake. Iwo ati pakufunika yankho la msanga. Matenga ngongole zambiri mwina zothandizira mabajeti athu. Nthawi chaka ndi chaka timaona mabajeti kamapangidwa present kuti ndalama zimene tikutolera ngati dziko zimakhala zosakwanira kotero kuti timakabwereka koma kubwereka kuja kwapitira patsogolo. Koma akuluakulu a boma akhala akufotokoza kuti boma linayika kale ndondomeko zolozeka zoonetsetsa kuti chuma cha dziko lino chiyambe kuyendanso bwino. Ya basi ndibwere ndi nkhani yachiwiri iyi. Ya apa tikuona kuti pali news, video imeneyi ndi news imeneyi. Ndiye Zodiac News. Ndiye video yo ndi ya 2 minutes 27 seconds. Anditumizira ena ake usiku ndiye poti ndangopeza kampata ya nanenso ndiyike maganizo anga. Ndingoyika maganizo anga. Ndiye mutu wake ndi umenewo kuti nkhani yachiwiri ndi ya banki yayikulu World Bank kulichenjeza dziko la Malawi kungongole zomwe ali nazo. Iyi nkhani iyi ndikuganiza kuti kumangochitutende ndayankhula pa chiyankhulo changa chachiyawo. Ya tingopangira mwayi nanunso amene simumamva chiyawo mumamva chichewa. Nanenso ndipereke maganizo anga pa chichewa nkhani imeneyi. Ine ndimanena ndayi zonse kuti vuto limene tili nalo ku Malawi losankha atsogoleri amene samaziwa chitsogolo cha dziko. Ndibwereze mawu amenewa, ndakhala ndikunena nkhani imeneyi kumangochitutende ndiponso mpaka panopa ndikuwuzani inuyo atsogoleri anga kuti dziko la Malawi tili ndi mavuto oti anthu tikamasankha atsogoleri otiyimira mdziko muja tikusankha atsogoleri osapitisa chitukuko kapena dziko chitsogolo. Izi tikuononga dziko la Malawi. Ena timamukonda mtsogoleri, ena kapena ndinene choncho timawakonda atsogoleri kapena kuzikonda zipani zathu than kukonda dziko. Ndidanena mawu amenewa kuti pa kampeni chaka chatha kuti manifestos azipani atuluka ndiye tiyeni akuluakulu tizimasulira maujeniwa. Tiyeni tizimasulira maujeni manifestos azipaniwa tione kuti kodi manifesto amene angatithandize tsogolo pofuna kukasankha ndi ati. Chifukwa manifesto ndi amene amasonyeza chitsogolo cha dziko. Kunapezeka zinthu zingapo zimene zidachitika. Mwazina ndingonena ziwiri. Kuchipani chimene chili mbomachi anthu anachikweza
atsogoleri azipani achipani chimenechi atsogoleri achipani chimenechi cha DPP anawakweza mmwamba kukhala ngati ndi amene angapulumutse anthu m'dziko la Malawi. Yet chinthu choyamba alibe manifesto. Ndimafunsa ine kuti manifesto achipani cha DPP akuti chiyani? Palibe wa DPP amene amayanga. Even ku group langa ulo palibe amene amayanga kuti manifesto awo akutanthauza chiyani, akumumva mtsogoleri wawo kuti akuti chiyani, kapena atsogoleri awo akuti chiyani. Zimene zimamveka mwakaula maona nyekwe ndachakwera simuzayambiranso ndisangene ine DPP. Kuchoka pamenepo 5 billion ndizakhala tikupereka ma constituencies. Chamtundu wanji chifukwa dziko lilibe ndalama. Amalawi pakali pano akuyona nyekwe ndi boma la MCP achimwendo banda ndi gulu lawo achitola banda ndanda achina kunkuyu achina chakwera abandalama. Zimenezo a DPP amaziziwa koma amapanga empty promises. Mukandisanga ine pomwepa apa 16 pa muzakhala mukulanda mabaki 44 ndi chala imeneyi akuti anthu amade chitedze uko kwa Jolobala akuti anthu amade chitedze. Ndiye maripoti amene chamapita umene kucha ndiye awa achina Suleiman amene ali kuujeniwa sakuyankhula chilichonse anthu to agona ninjala uko alibe chimanga mabaki 44 sanatuluke. Koma manifesto amene aja a DPP dziko lonse amakhala ngati kuti atsogoleri awo akulankhula zoona. Chimene amayiwala kuti alibe manifesto 1. Chinthu chachiwiri kumakhala ka program kamene amati atsogoleri akapikisane. Mwina kumene kuja atolankhana mafunso koma afunsa atsogoleri kuti Amalawi tidziwe bwinobwino program imeja ndi yabwino. Ngakhale ku America amapanga zimene zija debate imakhala yofunika kwambiri imeneja. Atsogoleri akanini chifukwa mericho ndi mwayi televised debate umakhala mwayi. Koma ine 5 years yoyamba ija chakwera anazatawa ndalawa sindikapite kumeneko. Unowonso anazatawa sanapite. Timanena tu ife koma ndalawa kusapita kwa alibe manifesto chifukwa akuziwa akayaluka. Koma anthu achipani cha DPP amakweza ndalawa chamwamba akuziwa yaya akuziwa pangolini lelo pangolini uja tu ukutu au kuli mademo upangolini uja ukuku kuli mademo. Ndiye posi chilo apa amwanamveka ali mparliament akugawa chuma mparliament mid budget imene yapita ichi amanena kuti cha akuti tikwauza Malawi chilungamo kuti achakwera pamene amachoka ndalama zimene azipeza kapena azisiya ngongole zimene azisiya mbomamo 28 trillion. Sindikuziwa zachakwera okha kapena popatikiza ndi mautsogoleri ena a Joyce Banda ndandani chifukwa ndi amene akulandira napa abingu a Joyce Banda apita achakwera. Ndiye unowapita kamabwera akutiuza kuti inali 28 trillion. Ndiye ndimauza anthu kuti apita akamachoka atitira ngongole ya 30 trillion. Chifukwa ine mene ndikuwaonera apita ndi boma lawo alibe chitsogolo chotukula chipani kutuluka chuma cha dziko la Malawi. Palibe chifukwa manifesto awo sakunena china chilichonse. Chimene akuziwa ndi kutamangira kwa World Bank, chimene akuziwa ndi kutamangira kwa IMF, chimene akuziwa ndi kutamangira kuti cha European Union Bank. Ngongole icha ikabwera Malawi 2 days ndalama kulibe. Apa akutiuza anabwereka kwa World Bank zogulira fertilizer chimanga akuti chani mafuta chanchani 87 billion. Ngongole kwa World Bank atasinda ndalama zija 87 billion Malawi kwa changongole. Apita awatu ayamba yawo. Sindikunena zina zimene atenga kwa IMF kapena ku ucheni ku European Bank. Koma ndikunena ku World Bank atenga 87 billion kwagula chimanga kuma kucheni ku Zambia makuti. Lero Amalawi alimi Amalawi awo akupita kugulisa chimanga akuti ayo ndalama tilibe tu ife. Kati mufuna ngongole tizapatsa ntsiku lina makuti. Ndalama zatha kuti 87 billion zata pano pamene tikunena pano anthu ali njala akuti chimanga chatha chopereka boma mwina azachipeza kumapeto kwa February ngati zingayende bwino. Ndiye muone zimene zikuchitika uko, zimene zikuchitika ku Malawi. Pakali pano panjala ikuoneka, mvula yasiya, chimanga chikuuma, zinthu zambiri zikuchitika. Boma
pakali pano lilibe ndalama chitsogolo sakutiuza koma zoona miza Malawi zomwe musadandaule boma likukonza. Lero timve akuti basi muzilipira makondomu. Boma likugulisa makondomu akuti apeze misongo yambiri. Kunena amwanamveka Minister of Finance kuti mukhala misongo yambiri mmenemo makondomu. Chifukwa chandi kupanga choncho chifukwa anthu akungoononga makondomu akumapanga mipira. Amene akupanga mipira ndi ana. Chifukwa sakuzowa zimene zimagwira ntchito. Inu ndiye mufuna kuwapoteka akuluakulu chifukwa choti ana akusowera zimene zichi. Inu sinanga kwanu kungoyika lamulo basi. Tisampeze mwana wagula kondomu ndi kumapanga mipira. Tikamgwira mwanayo timumfunsa kuti amagulira kuti. Basi lamulo tu. Ndiye amene wagulisayo tikumutsekera. Zata chifukwa zinthuzo ziwathandiza anthu akuluakulu kuti afewo kumatenda. Simukunena choncho. Lero to akuti iyayi gulisani makondomu. Akuti apeze ndalama kupha Malawi. Lezi zipatala zaulere akuti azigawa. Mbali inayi azilipira. Mbali inayo munthu akapita ku chipatala chaulere amakhala ndi ndalama zolipiranso. Ndiye awazilipira awazipeza kuti. Ndiye zikupezeka kululere kulibe mankhwala mpaka ndikolipira kulibe mankhwala. Kuba kulepera dziko. Koma ife timawuzatu boma atu ili. Ndiye apapa akutiuza ku Zodiac akutiuza kuti awali bank achenjeza kuti pamene tikunena pano 80 to 90% ngongole imene tili nayo kutanthauza kuti GDP yathu ife yangosa 10% yathu 10%. Ngati simukuziziwa zimenezo afunse ma economist akuziwa bwinobwino. Ine ndinakuwuzani ineyo pachiyawo ndimawuza anzathu pachiyawo kuti we are floating. Pachizuka ati floating lero tikungoyandama pamadzi. Kuyandama kwa pamadzi kumene kuli ku Malawi fa Malawi tikuyandama ndi ngongole. Pansipa pali ngongole ife tikuyenda mmwamba mwa ngongole. Ndimawuza anzanga kumangochilutindi. Lero zomwe ndimanena zija kuti komatu dziko la Malawi akuluakulu lilibe china chilichonse. Tikungodya in advance. Zimene tikudya ife in advance. Tizapereka chake chamawa ndipatseni. Dziko likafika pamenepo laonongeka amandikanira tu uko. Lero World Bank ikubwera kwauza Malawi kuti chenjerani. Boma lilibe ndondomeko. Mukumva tumenemo. Ndondomeko nzambiri zimene tikuyika mnomo zoti chumachi chikozo kukwera koma atsogoleri amene akubwera apita ali ndi utsogoleri otanga kweza ujeni chuma cha dziko koma kwafinya Malawi. Ndiye utsogoleri wapita kwafinya Malawi. Ndiye utsogoleri wachakwera. Utsogoleri ofuna kutukula dziko tinakuwuzani Nyamata uyo kumadibeta amapita. Nyamata uyo amasankhidwa ngakale kunjako azungumudziwa koma inu jealousy nsanje litima likupwetekani mukuononga dziko chifukwa chowazonda a family ya muluzi amene aja Mulungu anationeza kuti akhoza kulamula dziko ndiponso anthu amasangalala. Amene mukwalimbirawa palibe future. Ndiye akubwera kuti boma tulipange machawi. Boma la DPP lipange machawi poika ndondomeko wabwino oti chuma cha dziko chikwere, otherwise we are in big shit. Sendi kunena inetu World Bank. Sendi makuuza nini? Ndiye inu mukamaona pita. Inuyo ainaka Malawi amene mmasanga ndalaja. Inu mukamaona apita. Inuyo ndikufunsa ati chitipa tunsanje. Inuyo mukamaona apita mmene akukhalira muja. Ali ndi ndondomeko yoti 2 years time tikoza kuchoka mavuto amene akwanena World Bank wa funso loti lipito kwa ina aliyense akoza kundiyanga. Inuyo nanunso mukamakhala achisale mukayangana achisale agangata akuti nawa ana malomba. Adani amunamveka a George Chaponda foreign minister mukayangana anthu amene aja ali ndi mentality yotuluka dziko amene aja anthu oti mpaka debate amaiopa anthu amenewo ali ndi mentality yoti inuyo mukafika pa ballot paper the whole day kuzayima kuti ndisange nkuzasanga boma la DPP wasanga achisale ana malomba apita. Ndiye izitu izi mkatikati mwa ulamuliro wawo lero akubwera a World Bank kuti komatu inu ikani ndondomeko 80 to 90% ngongole zimene tili nazo
according to our GDP. GDP, gross domestic product. GDP, gross domestic product. Katundu amene nawo ifa Malawi di 10%. Kwina kutadya 90%. We are floating. Tikuyandama mungongole, zikufunika anthu amene ali ndi mentality. Ndiye nyamata uja uyo atupele muluzi. Ndiye na kumabwera apa, kodi mpaka kampeni mudikira 2030 koma mufuna kupha anthu. Inu pamene muzidikira 2030 po mufuna muononge anthu mitima yawo zimene anapanga achakwera nanso mufuna kupanga choncho. Boma atungasili kuyenda bwinotu tikoza kusinda anytime after 2.5 years ngati simukuziwa tibwere ndi ngani imenezo pano. Tsiku lina ndizabwera ndi ngani imeneyo. Ngakamba kuti opoti osangoti pota kuti but nasanga 5 years iyayi maiko amene mmaona akupanga mademo ahade aja kusinda boma tipite kuchisango mwachangu chifukwa amaopa zimene palibe zimenezo yayi. Ngati tikuona kuti tili pampani within 2.5 years tiye tisinde boma election chifukwa mupandu ndiye na pomayankhula ayi basi mungodika 2030 mmaziwa ndale inu koma timangomverani tuma kwa chisoni koma awa maziwa ndale awa sakuziwa kuti boma limagwetsedwa ndikuzayambiranso within 2.5 years sakuziwa kumala kufunika zimenezo sindikunena kuti gwetse boma tu koma tikaona kuti andalawa akulepera 2.5 years utsogolo akulu tisadikire ngati achakwera tsopano tika ndi mavuto chifukwa 30 trillion imene ndikunena ija 30 trillion imene ndikunena ija tipeza tu mu 2030 ndapita ndikuwuzani tini apangitira amene ayamba oto ndiye Amalawi chenjerani ngani iyi ndimafuna ndikuuze ninso maganizo anga kuti izi tundanena izi koma inu Amalawi muli ndi vuto lokonda anthu ndi zipani osalikonda dziko la Malawi. Izi zikuchitika chifukwa inu simukukonda dziko la Malawi. Inu mukwakonda atsogoleri ndi zipani makaka. Anthutu awa mmazi wabwinobwino awa adachoka ndi mademo koma chifukwa choti mmakonda makaka mmakonda zipani pangolini akugoneka ndi njala ngani chati ndi zikoma kwambiri zikoma.